Nom séko lubiton? Nom bíng na, mayum 12 baji do phone na kabla kabla lubisula. Émpila mayum 12 baji ngokké gína mamaya sin katoma uba, émpila uba ka air so maka gídang na. Kapé kapé réngam appíngé. Siro appíng kolopé ainé rokom kapila émyémílo. Silo ngo dung, kato, dolong tala sé bona, Ayan dolong tala. Kapila émyémílo sopé ngo rokom rokompé gítung. Bikhek gínam ager dé hoise, abungo sém kapat téla mane. Actually, kapat téla mane abungo sém kangkol gímangai. Main gíma do ngok, dolu bok ajom koné. Yokkang émna mane, motote ukumrang appíng hahakar mane, siro lopé, rokom lopé, phone itíl dung. Phone itíl dung mane, kapila émyémílo mane, bí yuma do okolai arík lokké direct pé, okai machine attar ko akoném bikugul mane, akon dolu do sob, akon do, Oyan dolu sob gítung émdak, Oyan dolu sob gínamé mane, bí sokké lomdan na gílat kuban tani dé mane, yuma yum bí yok lékkang émyémílo tu ukumra dé bojeko, madir pénam kadak dungai, émyémílo édémpé, mane ngok message dé mopé séko édémpé ngoluk ajon arum kídíngém ngo mo ludung. Sékokom ukumrangém lupasuma paje édémpé édílokom yokkuman tani dé aru yokyémílo biyang posodung. Édílokom mane aiman tani, édílokom aiman agerko gerkuman tani dé légampé aiman agerko geryémílo édémkom ami asorit dung, shocking édém du shocking mane édémpé légampé shocking yémílo tani control sulangko matu émpila abegik la kuch bhi mane, édík madir pénam appíng agké asin do ajok feel sumílo émpé kintu pé. Ngo angurupé lukol gímang mane, mopé ngok palor pora lukol gídung, émpé ukumrangém lupasuma pé sékokom ai. Yuma yumungko yokko lagima, okole dudokom no mobile bomb map gítung ai tadung dung. Ngok ajon dém, mane ngo amin dém mention ge mo, birakgom. Nolukko homo message dém bidung mane ukumrang, nok ukumra dokké no yokdak loge loge. Mane ukumra dokké yokdak loge loge sékokom mane, control sul dola émpila. Édémpé sékokom ipé lagima. Émpila ngo message dona bikol gídung. Kodong odak sati bom gela ngo makolo gítungai. Odokké kapila ané sém ngo ajo kapak podung. Assékom batte dung. Kato. Are. Assékom batte dung. Ngom mane matela hok gítunga bona hokké no okolo mane nopak puni nama patoku agé duga suru ko tadung. Are, daku okol gídang? Are, kato. Ekom bík ajoné nge. Ngoluk ajoné bona mane bík ajon ajoné ngolu bígom bokké dolu bokké cycle bomdana besere makolo satiye, lakte rok, cycle lakte rok satiye ila mala gídung. Nom séko lubiton? Nom bíng na, mayum 12 baji do phone na kabla kabla lubisula. Émpila mayum 12 baji ngokké gína mamaya sin katoma uba, émpila uba ka air so maka gídang na. Mane patoku bomdang malang. Duga dungku bomda. Mane hémpé na, guys, mane kapila émyémílo mane sékoi daggom yokkuman tani tu, légampé yokpak légyémílo tani dé mapénam pidagdung ukumra dé tu ajoko, ajoko mane full mane madir dé bojek kadak émpidak do émpila sékokom émpin mane agerém gerpé lagima ukumrangém lupasuma pé mane olo tolopé mane lupasuma gípak gela légampé bí, ajon na dulo yuma do bí mépola duti chula kapian bí sékai ma madir moge ukumrang madir mogela duti chul dunam dé mane aida émna mémang émpila édémpé sékokom ipé lagima émna ménggela ngo agom sém ludung, kato, no okoloi dudokom, ajon arum noi dudokom, okome idokom sin, mane yuma do lupasuma légampé yokpak gela. Légampé yokpak gela, ukumrangém mane, harassment binam dé aida émna mémang, émpila, édémpé sékokom iyoka, édílokom, kapila émyémílo, ukumra dok ajoko tani, turdak so mépodé ukumra dok lédíloi dudak, orok ajon arum lédíloi dudak, émpidaggom. Ajon arum dok légang sin ukumra dém mitpan pé lagima. Ukumra dudogom sin ajon dé sin kinpé lagi no aila dung, ba aila dung ba no kilaram na dung, ma olo tolo no okolai dung, tolo gíkang, tolo gíkang, appíng kinun sin dunam dé aida. Mane kapé émyémílo ngoluk nature dé sémpé, ngoluk turnam dé sémpé, émpila appíngé turnam sém aipé tura émna ménggela, ngo hém agom sém ludugom. Ukumra dokké légampé yokko lagima, mane légampé ukumrangém lupasuma pé, mane gemin pamun sunamko kaiyamílo bí métin sulai duya, kintu okko ko sin reason kama pé je légampé yokpakkang. Émyém odo homoi do mane tani aipé abegik pakdak, émpila édémpé légampé yokpak yoka. Aru duto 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 lokké ukum aralopé mane message ko bikop lagidu je ngo édémpé ba édémpé problem ka. Ngo houng duyébo, édém édémpé ajon dulu duyébo, ba amuk tamuk édémpé jegal duyébo. Édémpé lupasunam dé airam namédak, odokké nolu kapé médak song kinma, édé noluk comment box o dung noluk mélodé. Odokké ngok mélodé édé na, aru hamong lutam dung séko idaggom, mane ajon lédulo pua purtil dula ba okomé idaggom sin mépol dulai, médura dulai, kabla dudogom sin mane ajon lédulo duti suto, yumako émpidaggom. No ajon lédulo duti suto, kapé duti suto mane tu kinma, kintu ukum arang je kiman problemot bugile édém mane harassment émdo, édémpé harassment sékong ukum arang family ém sékai mé bigela, séko mépoko pala mamna lugela. Odokké silok video sé appíng kolopé soggolok saipé.